Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng ta jĕ djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, amăng hrơi anai ta mơnit mông ta kiăng nao čar Việt Nam dih, tơlơi pơ čar tơpơngư ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi pô ngă cán bộ, hlơi pô ngă thôn trưởng, hlơi pô ngă mă bruă amăng kơnuk kơna system Cộng sản Việt Nam. Brơi ƀing ih kơdư̆ biă, brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Brơi ƀing ih thâo khăp, thâo pap, brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo jơlan rơbat. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kơplah mông hrơi tơbrơi tơm dih, kâo hmâo ƀuh lu tơlơi tơnap tap kơ ană ƀôn sang hmâo pơhiăp rai, gah tring Čư̆ Prŏng, gah tring Čư̆ Pah, wơ̆t hăng gah tring Ia Pa, Ayun Pa, laih anŭn tring Čư̆ Pưh. Ñu hmâo ră pơdah kơ tơlơi soh kơ kơnuk kơna Yuan klin ră anai dŏ taih čăm pĕng nua, kiăng dŏ pơdjai kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, hơget tơlơi tơbiă mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi. Yua dah ƀing kơnuk kơna nao mă kơ ƀing gơ̆ dŏ hlăk jơnum dŏ pơ sang, laih ban pơ să kĭ kiăng lui tơlơi đaŏ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh hăng tơlơi dŭm hơdră kơ kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo ngă truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Jing ta hmư̆ ƀu hmâo hăng tơlơi ñu pơđĭ ai ôh. Kơnơ̆ng hmư̆ hăng tơlơi rơngot hning brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ta ƀuh hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă ta thâo ngă laih hiư̆m pă bruă ta kiăng đĭ ai tui kơ ană ƀôn sang kơ ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo tơña glaĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơgŭ đĭ kiăng hơduah tơlơi rơngai, anai ƀu djơ̆ hmâo tơlơi soh glaĭ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, hăng tơlơi anŭn mơ̆n mông anai, hăng lu tơlơi tơnap tap, đơđa ñik ñak, đơđa jăm ƀuah, đơđa prŏk ƀuah, đơđa toh Jrai. Hăng tơlơi anŭn hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng amai adơi. Bruă kơ tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, bruă kơ tơlơi arăng laĭ pia kơđi čar. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga met wa ayŏng amai adơi. Kŏn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ mơ̆n. Kŏn ƀu djơ̆ Công giáo lĕ mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t hăng ƀing ƀu đaŏ mơ̆ đaŏ lĕ mơ̆n. Abih bang kơ ƀing ta kiăng soh đôč kơ tơlơi lŏn tơnah čuah rơga kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ta pô. Đưm đă ră hlâo tơ hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Rơnŭk kơ ƀing ta, ană ƀôn sang Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm klai klô. Dŏ lăm pơđông hno, klai rơpung, klai rơpơi, đưm đă ră hlâo dih ta dŏ mơ̆ng čư̆ čan. Ta hmâo pơtao ta pô, ta hmâo tơlơi git gai kơ ta pô. Biă dah rơnŭk anŭn Yuan thâo laih kơ tơlơi git gai kơ ta pô lăm tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu ăt gir mă laih anŭn truh kơ giŏng ră anai. Ñu mă ta blah Prăng, ñu mă ta blah Mi, ñu mă ta blah Yuan dŏ ñu, Yuan ngŏ, Yuan yŭ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdră anŭn ƀu djơ̆, samơ̆ ƀing ih anăm pơmĭn tah. Lĕ kơ bruă ƀing đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ñu ƀu kiăng lŏn čar. Ƀing đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga đaŏ kơ lŏn čar. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơdah tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih tui anŭn, soh biă mă. Lŏn čar ƀơi anai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ƀu hmâo đaŏ tŏ, ƀing đaŏ Công giáo tŏ, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam tŏ, ƀing đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga tŏ, abih bang ƀing đaŏ Phật tŏ kiăng sa yơh lŏn čar kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăp ƀuh. Samơ̆ tơlơi klah kơnung, tơlơi pơpha djuai, tơlơi pơrai djuai glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi soh kơ ƀing ta ngă ră anai met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ƀing ta dŏ hơdơr, dŏ hluh, đưm đă ră hlâo dih. Ta pơmĭn. Bơnar, jing phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Rơđê, phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Kơho, Sêdang, Stiêng, phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta mơ̆n. Bơ Jrai, pô phŭn ñu, pô phŭn pơ akŏ ñu, samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn, phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah lĕ ta pơmĭn lĕ thâo hmâo tơlơi gum gôp, thâo hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, laih anŭn ta thâo hmâo, laih anŭn tơlơi lir bit, hrăm bit. Yua hơget kơ tơlơi anŭn ñu či truh kơ ƀing ta. Samơ̆ tui kâo ƀuh tơdah lĕ hơget tơlơi truh kơ ƀing ta, tơdah ta thâo gum gôp. Bruă hơget ta ngă ta či jing met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta ƀu thâo krăn pơgop ôh, hiư̆m pă bruă anŭn ñu či jing mơ̆n. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi, lu kơ mơnuih tơlơi čăm ƀuah, ñik ñak prŏk ƀuah, lŏm ta črăn, lĕ hil nač tơdruă, klah kơnung pha djuai kiăng pơrai glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua dah kơ braih kuai Yuan, yua dah kơ ia tơpai Yuan mơñum, yua dah kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă čang čai tơlơi hơdip ră ruai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih, rơnŭk kơ Yuan tuh nao kinh tế pơ anih anŏ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ih ƀuh hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Apui, rơmô, anih hmua, ladang kơ ƀing ta ñu mă abih. Lŏm ta črăn ñu mă, mơ̆ng glai klô kơ ƀing ih, kyâo pơtâo kơ ƀing ih, kan hơget ƀing ih hmâo laih anŭn ñu mă abih bang. Samơ̆ yua hơget kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo hluh, ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ta. Gưl rơnŭk giăm đŭt laih. Hrơi blan ñu hmâo tơguan kơ ƀing ta tơdah. Samơ̆ hơget ta kiăng ngă lĕ met wa ayŏng amai adơi, brơi ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai. Brơi ta hur har pran jua kơ ƀing ta khăp glaĭ amĭ ama ladang kơ ƀing ta, khăp glaĭ ơi yă kơ ƀing ta, khăp glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih. Ih hmư̆ tơlơi ră ruai, biă dah anŭn ih hơdơr, ih lăng glaĭ history, ih lăng glaĭ lịch sử kơ ih pô. Ih tơbiă rai mơ̆ng Tây Nguyên, ih tơbiă rai mơ̆ng Čư̆ Čan, ih tơbiă rai mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta. Lŏn lŏn ta, ia ia ta, hmua hmua ta. Ta hmâo tơlơi git gai. Samơ̆ mông anai, yua kơ anăm ƀing ih ngă ôh kơ hruh ngŏk, hruh hra, hơlit ia pai, lĕ hơdrơi kăn sĭn kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi anŭn ƀu hiam brơi kơ ta ôh. Tơlơi anŭn ban tơlơi sat ƀai kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo khăp, tơdah ta thâo pap, tơdah ta thâo li tơdruă, tơdah ta thâo gum gôp, biă dah abih bang bruă met wa ayŏng amai adơi, ta či mă mơ̆ng tui hlŏng. Laih biă đĕč mơnuih djai. Laih ta ban tơlơi hơdip lu. Tơdah ta klah kơnung pha djuai, tơdah ta pơrai glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, tơdah ta pơčŭt pơčao, hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Anŭn či ban kơ tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih. Mông anai brơi ƀing ta mơrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania ta bĕ. Đuaĭ glaĭ, đuaĭ glaĭ, đuaĭ glaĭ bĕ. Yua kơ ană ƀôn sang, ană bă, ană bơnai, laih anŭn ơi yă kơ ƀing ta dŏ čang kơ ƀing ta tơlơi gum gôp. Dŏ čang kơ ƀing ta kiăng kơtưn đĭ, dŏ čang kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua laih anŭn hơtŭ tơlơi mĭn, ha pran ha jua. Kĕ phĭ bĕ met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng čơđai truh pơ tha, mơ̆ng tha truh pơ khua mơduôn. Hơget kơ ƀing ih dŏ ngê ngô. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, lĕ lŏn čar kơnơ̆ng kơ ƀing mơnuih đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ƀing ih anăm kơ pơmĭn lĕ, lŏn čar kơnơ̆ng ană đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam đôč. Ih anăm kơ pơmĭn lĕ, biă dah anŭn gah tơpul Hội Thánh ană Công giáo, biă dah đaŏ Phật, ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Abih bang kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta, jing sa. Lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta mơ̆ng čơđai truh pơ tha jing pô lŏn sơsel. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi ră ruai kơ kâo, brơi ƀing ih thâo krăn kơ ƀing ih hlơi. Anăm lui raih klaih čar, anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing ih tui mă bruă kơnuk kơna Yuan đôč, ih tui čem asar. Biă dah anŭn tơlơi pui ƀơ̆ng đĭ ai. Biă dah tơdah ih mă bruă brơi kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ih, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi kơđăm ƀơ̆ng huă ôh. Samơ̆ hăng dŭm tơlơi anŭn ih pơmĭn soh yơh. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih ah. Brơi ƀing ih hơdơr kơ ƀing ih hlơi. Kơnung amĭ ama ih pơđăt hlơi. Bơ mông anai lĕ, yua dah ta truh anih anŏ ƀai, ta hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta bĕ. Anăm lui raih klaih čar. Lŏn ta abih Yuan sua, hmua ta abih Yuan mă, bơnai ta abih Yuan đĭ, laih anŭn abih bang kơ črăn glai klô kơ ƀing ta abih Yuan pơrai laih yơh. Ih khŏm thâo hơdơr tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta ƀu hmâo glai klô dơ̆ng tah. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ta ƀu hmâo anih dŏ dơ̆ng tah met wa ayŏng amai adơi ah. Mông anai, Ơi Adai iâu rưh rŏm tưh abih bang kơ phung djuai ania, ană djuai ania kơ ƀing ta. Đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, brơi ƀing ta tơgŭ đĭ bĕ. Yua anŭn tơlơi yŏng phăn kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi ah. Anăm pơmĭn ôh lĕ sa čô ñu tui ngă giŏng, samơ̆ dŭm anŭn dŏ lăng, ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih. Ƀing ta ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk. Ta ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ tha. Tơdah ta dŏ ahia, tơdah ta dŏ tơguan pô hlơi tŭ mă bruă brơi kơ ta. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih. Brơi ƀing ih kơtưn đĭ, tơdah hăng tơlơi mơak klă, laih tơdah tơlơi ruă nuă kơ abih bang ƀing ta hmâo ƀuh laih. Kơnuk kơna ñu hmâo brơi ta đôč đač ôh met wa ayŏng adơi. Kơnuk kơna Yuan ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Ñu kiăng prŭng kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta rĭm mơnit. Ñu kiăng pơpĭt laih hăng ta tơlơi djai rĭm thŭn, met wa ayŏng amai adơi. Amăng tơlơi hơgŏm ƀu hmâo pô hlơi thâo. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo pơčeh tơlơi kâo pơhiăp. Brơi kơ ƀing ta kơtưn đĭ, kĕ phi đĭ hơtai, laih brơi ta kơjăp hăng tơlơi đaŏ, laih anŭn thâo khăp, thâo pap, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih kiăng gir nao pơ anăp adih. Anŭn mơ̆ tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng djru tui, gir tui, laih anŭn kơtưn tui, laih thâo khăp, thâo pap, mă bruă hrŏm hơbĭt. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tui anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang.